No parla parla, no bla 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 bla, se no grk Sulla tua faccia figlio di puttana Simba cresciuto con fame e rabbia Sei calmo un cazzo, sono appena uscito da una condanna Sette su sete le piazze dispaccio Bene il guadagno, bene il guadagno Grande, bello di aver visto te ciò Bene la parte della canzone Grazie mille A parte le cagate, presto fuori nuova roba Tenete gli occhi aperti Agosto, settembre, ottobre Raga, tropperò un casino